Jesus from the mountain. Salom hubanta Bapa Inang. Selamat ari Minggu. On ma Minggu na parlobei banta bani taon 2025 on. Atik adong dope hita na so marsisalaman taon baru tene, dear ase salam hita lobei kiri kananta haganupan. Dear, paima ipukah hita ibadahta, untuk hahomion ni ibadahta anggo boi minimal ma i-silent hita alat komunikasita tene. Ibere hanami panorang saat teduh hubanta haganupan. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei ni Haleluya nomor 414, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 3, tingki ayat 2 holi riap ma hita haganupan jongjong. Haleluya 414, Eta Nasiam. Riap hita jongjong. Berikut kita ayat 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Jahowa do siparmahan ahu. Seng anjai hurangan ahu. Ipatuduh do ahu bani sampalan na mombur. Anjaha itogu-togu do ahu bani bah parsaranan. Ipahisar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoron halani goranni in. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkotmu pakon simambumu do na mangapohi ahu. Ham do na mangidangi ahu i lobei ni munsuhku. Iminaki Ham do ulungku, anjaha sirnip do panginumanku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-ngirik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bannami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Ihatarimakasihkon hanami do haganup panobusmu in, marhitei parsombahonnami panorang on. Halani ai, ondos Bamu ma parsombahonnami on, gabe hiteinami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi, janah ajari Ham ma hanami mangkagoduhkon dear layak ampa idop ni uhurmu, na gabe hataridahan ni hasaksiannami, na dob mananda Ham. Holong ma ateimu, Ham Naibatanami, jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, marhitei Tuhan Jesus Kristus siparmahan bannami. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Malas uhurta tongtong mamuji Tuhan bani ari Minggu on, halani ai dodingkon hita Haleluya nomor 20, ayat 1, ayat 2, ayat 3 pakon 4, ayat 1 holi riap hita ganupan, ayat 2 pitah dalahi, ayat 3 pitah naboru, ayat 4 holi riap hita ganupan. Haleluya, ari Minggu, ari sidearan in. Kita dalahi ayat 2. Marteriap hita ganupan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dousanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi, janah tarujun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkophonMu in ibahen hanami, lang hubani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganMu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dousanami in, marpangulaki ma uhurMu bannami, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardousa on. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ihasioli uhurMu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonMu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lape songon na hinarosuhkonMu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dousanami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardousa on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhMu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurMu. Age pasu-pasu na binereMu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompaMu, marhitei na malestarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan panlaosionnami in, idop ma uhurMu, sasap Ham ma dousanami in. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardousa on. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban humbani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban humbani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Tarpuji ma tongon Tuhan, domma sasap dosanta, halani ai malas uhurta mandodingkon Haleluya nomor 147, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 4, Ham Naibata banggal tumang. Ayat 2. Ayat 3, ayat 4. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Johannes 1 ayat 1 das humbani ayat 9. Hata in na gabe daging. Bani mungkahni domma adong Hata in, anjaha rap pakon Naibata do Hata in, anjaha Naibata do Hata in. Rap do in pakon Naibata bani mungkahni. Haganup marhiteihonsi do ase adong, anjaha seng dong na dob dong in na so marhiteihonsi. Ibagas Hata in do hagoluhan, anjaha hagoluhan in do panondang ni hajolmaon. Na marsinondang do panondang in ibagas na golap, tapi seng ijalo na golap in. Bangkit ma sada halak na sinuruh ni Naibata na margoran si Johannes. Laho manaksihon do ia ase roh, ase isaksihon panondang in, ase haganup porsaya marhiteihonsi. Seng ia panondang in, tapi sisaksihon panondang in do ia. Panondang na sintong in, na manondangi ganup jolma do, na roh hu dunia on. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Amen. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta marhitei ni Haleluya nomor 48, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3, Naibata hasomanmin. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Bani kuria parsada na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 380, ayat 1 pakon ayat 2, Marhasoman Jesus. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, talu sibolis i. Marhasoman Tuhan Jesus, hita monang do tongtong. Marhasoman Tuhan Jesus, sai monang hita on. Anggo Tuhan Jesus, anggo Tuhan Jesus, hasomankin tongtong. Ningon do maporus, ningon do maporus, sibolis musu i. Tuhan Jesus, hasomanta, laho mangimbang dosa i. Ase saut sonang hita ronsi sadokahni. Salom ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Janah selamat tahun baru ma homa hubanta haganupan. Malas uhur, tarpuji Tuhan, domma tongon ipandipar hita hubani tahun 2025 on, ai ma bani tahun na baru on. Janah malas uhur, partonggoan mamungkah tahun, ai ma na tanggal 1 Januari, malas uhur boi do mardalan ibagas na dear, jenges, jorei, na hadir ibadah na tanggal 1, jumlahni hampir 200, persisni 192, lape termasuk sekolah minggu. Jadi halani ai tarpuji ma Tuhan, andohar ma bani tahun 2025 on, ibagas na sehat, ibagas na jorgit tongon hita mandalani ari-ari ni goluhta. Paima ibasa hanami na songon tingting banta sadari on, songon na somal Bapa Inang hanami sihol manisei nasiam, na mungkin baru pertama kali beribadah di GKPS Depok, atau mungkin sedang berkunjung ke Depok dan beribadah di GKPS Depok, mohon ase jongjong i tempat. Ya, lang adong tene, dear. Itoruskon hanami ma mambasa tingting ibanta ibagas minggu on. Bapa Inang hita haganupan, songon na domma ipadas hu tongah-tongahta, piga-piga minggu na salpu, ari minggu on tanggal 12 Januari, ya, adong acara manaksihon, atap pe malua niombahta. Halani ai, ibadah kebaktian jam 7 atap pe KBI, pakon ibadah marbahasa Simalungun songon on, ipasada, atap pun sahali masuk, sahali ibadah, atau persis di jam 9. Ya, ase atik adong hasomanta, lang mambasa tingting, lang marminggu bana sadari on, anggo isungkun hita, ase boi jenges ibalosi hita. Sahali nari ari Minggu tanggal 12, parmasukta jam 9, janah sahali ibadah tene. Bapa Inang hita haganupan, terima kasih hubani keluarga Sintua Sortaman Saragih Inang Raika atas bunga altar na isumbangkon hu kuriata bani tanggal 31 Desember. Tarima kasih homa hubani keluarga ni Bapa Pendeta Resort, Pendeta Juniaman Saragi, Inang Boru Girsang, sektor Kapernaun, atas bunga altar na isumbangkon hu kuriata bani sadari on tanggal 5 Januari. Tuhan Naibata mamasu-masu pelayanan nasiam. Ya. Tongon hita niombahta, anak sekolah minggu sempat sakit dan dirawat di rumah sakit, ai ma i Rumah Sakit Umum Daerah Pasar Rebo. Nari Senen tanggal 30 Desember, ai ma Joshua Alpiano Damanik, atap pe niombah ni keluarga Limanson Damanik, Inang Boru Purba na hun sektor Bethsaida. Ase nasiam tim perkunjungan, ase padas nasiam salam pakon tonggo ni jemaat marhitehon ni kunjungan nasiam bani tugah-tugah i grup diakonia bani sadari on. Bapa Inang hita haganupan, bani warta jemaat domma terlampir isuratkon ai ma seluruh kegiatan rangkaian na marpardomuan bani periodisasi bani awal tahun on, das hubani tanggal 22 Maret, ya, sampai tanggal 22 Maret domma dong rangkaian kegiatan na marpardomuan homa ai bani pelayanan periodisasi bani sadari on, na terdekat ai ma verifikasi keuangan, age sonai verifikasi program pelayanan tahun 2024 tanggal 18 Januari. Ase haganup ma nasiam na marpardomuan bani parduiton i kuria on, age sonai program pelayanan, ase pasirsir bei ma laporan ni tene. Seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon selamat ulang tahun hubani haganupan warga jemaat na marayahon ulang tahun tanggal sadari on tanggal 5 Januari, das hubani tanggal 11 Januari 2025, age sonai homa ulang tahun perkawinan atap pe pernikahan. Na marayahon ulang tahun kelahiran bani na saminggu on, adong 12 halak, dob ai na marayahon ulang tahun perkawinan adong dua keluarga. Secara khusus na marayahon ulang tahun kelahiran bani sadari on tanggal 5, ai ma Riama Nani Sinta Silalahi na hun sektor Samaria. Haganupan majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon selamat ma hubani nasiam, Tuhan Naibata mamasu-masu. Warta seksi sekolah minggu. Seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon tarima kasih hubani salah sada warga jemaat na menyumbangkon ai ma berupa krayon warna 30 set, ya, pakon kertas origami tolu bungkus. Ya, jadi salinari tarima kasih hubani salah sada warga jemaat na domma mambere perhatian hubani anak sekolah minggu marhitehon ni na menyumbangkon ai ma berupa krayon warna 30 set pakon kertas origami tolu bungkus. Warta sekolah minggu Resort, ya, Resort Depok. Undangan rapat seksi sekolah minggu Resort Depok. Pengurus seksi sekolah minggu Resort Depok mengundang seluruh guru sekolah minggu, calon guru sekolah minggu, sipangajari, dan pengurus sekolah minggu GKPS Depok dan GKPS Tajur Halang untuk bersama-sama mengikuti rapat dan pembinaan yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu 11 Januari 2025, waktu jam 10 sampai jam 14, tempat GKPS Tajur Halang. Ai undangan hubani nasiam pengurus age sonai guru sekolah minggu na adong i kuriata on. Na parpudi sahali parduiton ibagas minggu on, na parlobei ma ai humbani penerimaan. Penerimaan bani saminggu on bahatni 47.033.000 rupiah. Terdiri humbani na parlobei ma ai persembahan ibadah 25.773.000 rupiah. Banggal ni uhur 21.060.000 rupiah. Pelunasan janji iman 200.000 rupiah. Pengeluaran ibagas saminggu na salpu bahatni 35.170.905 rupiah. Terkait bani keuangan na legan, iuran seksi inang 2023-2024, iuran diakonia pelayanan kasih 2023-2024, age sonai perparkiran i kuriata, boi idah hita bani warta jemaat. Sonai ma warta jemaat hubanta haganupan, tarima kasih. Tarpuji ma Tuhanta, salom ma hubanta haganupan. Paima itangar hita tonggo pangapition, mandoding hita use humbani Haleluya nomor 309, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 3, Au sol dohor Bamu. Ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma sombah nami Bamu, Ham Tuhan nami na i nagori atas. Halani holong pakon idop ni uhurMu, boi ilopusi hanami taon 2024 on ibagas malas ni uhur. Tuhan, bani panorang on hanami martumpu, marmalas ni uhur mamuji pasangapkon Ham, marhitei ibadah nami bani panorang on. Hadir ma Ham Tuhan i tongah-tongah nami, marpasu-pasu ma Ham bani ibadah nami on, ase mardalan romban bani hinarosuh ni uhurMu. Tuhan, bani na sihol mandalani tahun 2025 on hanami, Ham do tongtong pangajaman nami. Lang ibotoh hanami aha na masa hu lobeian ni ari on ale Tuhan. Tapi porsaya do hanami, anggo tongtong do ihasomani Ham hanami, boi do ilopusi hanami tahun on ibagas malas ni uhur. Pargogohi Ham hanami ale Tuhan. Tuhan, bani tahun on do homa, ai ma tahun periodisasi i tongah-tongah ni kuria-Mu. Ham ma tongtong na marpasu-pasu bani haganupan horja nami on ale Tuhan. Ise pe holi na tarpilih na gabe pengurus pakon pimpinan nami, Ham ma na tongtong na masu-masu haganup juak-juak-Mu. Ham ma na tongtong na masu-masu haganup juak-juak-Mu na tarpilih ale Tuhan. Ase haganupan mardalan ibagas na dear. Sonai homa rencana program kuria-Mu bani tahun on, iondoskon hanami hubagas tangan-Mu. Tuhan, martonggo do homa hanami bani kuria-Mu na bani panorang on ibagas parnaboritan. Ham ma na mamasu-masu sidea ale Tuhan. Ham ma na mamasu-masu haganup tambar na ikonsumsi sidea, na gabe hite-Mu na laho pamalumkon sidea. Martonggo do homa hanami bani haganupan orang tua nami na lansia. Ham ma na tongtong na mamasu-masu sidea ibagas masa lansia ni sidea. Ase ibagas masa lansia ni sidea ale Tuhan, sidea lambin orot hu Bamu. Bere Ham ma bani sidea hagogohon. Bere Ham bani sidea kesehatan ale Tuhan. Mardingat do homa hanami ale Tuhan bani haganupan niombah nami na ibagas parsikolahan. Ham ma tongtong na mambere hapentaran bani sidea, ase boi idihuti sidea haganupan parlajaran ni na iberehon sikolah ni sidea bani sidea ale Tuhan. Sonai homa bani niombah nami na sedang bergumul ibagas mencari pekerjaan ale Tuhan. Ham ma na tongtong na mamasu-masu sidea, mambere kesabaran bani sidea ale Tuhan. Sonai homa niombah nami na bergumul mencari pasangan hidup. Ham ma na patuduhkon pasangan na serasi bani sidea, pasangan na seiman. Tuhan, tongkin nari sihol ma itangar hanami homa Ambilan na madear na ipadas bapa pandita nami. Bere Ham ma Tonduy-Mu na mapansing in marianan i tongah-tongah nami, marianan ibagas uhur nami ale Tuhan, ase boi iarusi hanami hata-Mu in, janah boi iaplikasihon hanami ibagas goluh nami siganup ari. Bere Ham ma hapentaran hubani bapa pandita nami ale Tuhan. Bere Ham gogoh, Ham ma na tongtong na mamasu-masu. Tuhan, buei homa pangidoan nami hu Bamu. Ham do na mambotoh haganup aha na porlu ibagas hagoluhan nami. Ibagas ai ale Tuhan, pardosa na banggal do hanami, parlobei sasap Ham ma dosa nami, ase talup hanami manjalo pasu-pasu na sihol berehon-Mu bennami. On ma tonggo elek-elek nami ale Tuhan na ipadas hanami, ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu. Sai roh ma harajaon-Mu. Sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ni ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon pansasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham hu parlajouan. Paluah Ham hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Sihol ma tangaronta hata ni Tuhan na ipadas ni bapa pendetanta, halani ai Parsiapkon hita ma uhur pakon pingkiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 52, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 3. Jesus, tolong Ham hanami. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta bani minggu na parlobei bani taon 2025 on, ai ma tarsurat bani buku Jeremia pasal 31. Mamungkah humbani ayat 10 das hubani ayat 14. Jeremia 31, 10 das hubani 14, sonon ma hata ni Naibata, dear ase irik-irik hita ibagas uhurta, Bapa Inang. Tangihon ma hata ni Jahowa, ale bangsa-bangsa, anjaha baritahon ma ai bani pulou-pulou na madaoh. Hatahon ma, Ia na dob mangerap Israel, Ia do na patumpuhonsi anjaha ramotkononni do ia songon parmahan na manramotkon hulananni. Tongon, Jahowa do na manobus Jakob, anjaha na paluahkonsi humbagas tangan ni halak sigogohan humbani. Roh do sidea anjaha marolop-olop bani pakpak ni dolog Sion, anjaha marmegah-megah sidea pasal dear layak ni Jahowa, pasal gandum, anggur ampa minak, pasal biri-biri ampa lombu. Songon pohon na marbah do goluh ni sidea, seng be marhahurangan sidea. Marmalas ni uhur do anak boru manortor-nortor, marmegah-megah garama ampa na matua. Paubahonku do pusok uhur ni sidea gabe malas ni uhur. Apohonku do sidea, anjaha pamalasonku do uhur ni sidea gantih ni horu ni uhur ni sidea. Marlobih-lobih do bahenonku uhur ni malim-malim bani malas ni uhur, anjaha bosur bangsangku bani pasu-pasungku, nini Jahowa. Ai ma dasni. Horas ma haganupan, Bapa Inang. Janah selamat tahun baru ma banta haganupan. Puji Tuhan, Bapa Inang hita haganupan, domma das hita bani tahun 2025 on, janah puji Tuhan homa 365 ari nari bois ma tahun 2025. Iya, berpikir dari akhir, kan? Berpikir dari akhir. Kita kan sering berpikir dari awal. Kita coba berpikir dari akhir. Nah, ini Stephen Covey mangkatahon sonai. 365 nari, bois ma. Jadi tetap berpengharapan. Bapa Inang hita haganupan, anggo dingat hita pardalanan ni goluhta 2024, saya kira tidak gampang. Gak gampang lah. Bagi sebagian orang gampang. Nah, tidak menguntungkan iya, tapi bagi sebagian orang dia menguntungkan juga. Bagi sebagian orang mungkin bahat tumang kendala, bahat tumang hal-hal na menyesakkan dada. Tapi mungkin bagi sebagian orang mungkin gok malas ni uhur. Ai ma margantih-gantih soluk torus i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta selama tahun 2024. Ase das hita sadari on, ya puji Tuhan lah. Aha na masa tahun 2024 itu menjadi kela, kenangan lama. Iya, jadi kenangan lama ma haganupan ai, janah ai boi gabe kekuatan banta, bahkan sebuah pelajaran na maharga banta mandalani goluhta 2025 on. Ase mamungkah tahun 2025 on, i minggu pertama on, Bapa Inang. Langkah pertama itu sangat menentukan langkah-langkah selanjutnya. Langkah pertama. 1000 langkah ke depan itu dimulai dari langkah pertama. Memang nai ma pargoluhonta. Sehingga anggo ihatahon hasoman langkah pertama menentukan, memang begitu, memang sonai ma. Ai do ase anggo bani budayanta iajari do hita, anggo boi melangkah kanan da Bapa. Memasuki rumah, anggo dong na baru mompo ge, laho masuk rumah, masuk hu gareja, langkah kanan ya amang. Nah, masih sonai, ada harapan di sana, ada doa di sana, ase holi setelah ada langkah kanannya, dia bertemu dengan berbagai macam kebaikan dan berkat dan pengharapan yang lebih baik ke depan. Ai do ijai marisi tonggo do sebenarnya ai, age pe hatahon hita langkah kanan. Nah, kadang anggo lang dapotan homa hita hu jabu ni hasoman, martaun baru ningon, hape gabe langkah kiri. Halani ma bois kombang layang tading korak-korak. Nah, makanya anggo barangkat pe laho martaun baru, langkah kanan. Makanya pas ketemu hita pas mangan siang i rumah ai, kita sebut dengan langkah kanan. Nah, mulak hita hunjai, dapotan homa langkah kanan. Nah, ase bani panorang sadari on pe, paima ipungkah hita tahun 2025 on, ini langkah kanan juga bagi kita. Hubani hita na marminggu sadari on, langkah kanan ma on. Na lang marminggu ipatugah be holi da. Ase dapotan homa sidea. Mase, Bapa Inang hita haganupan, tidak sebuah kebetulan ternyata Jeremia 31 na ondos banta ibagas sadari on. Ini adalah janji pemulihan dari Tuhan. Janji pemulihan. Atap na sonaha pe hita selama tahun 2024 sampai 5 hari memasuki tahun 2025, adong janji pemulihan na ibere hubanta. Bukankah ini sebuah kerinduan semua orang? Bukankah pemulihan on do na ihasiholhon ganupan jolma bani panorang on? Kita mau dipulihkan, Bapa Inang, ganupan kita. Haganupan. Tanpa terkecuali, butuh recovery bani panorang on. Mengembalikan kepada keadaan semula, ai ma arti pulih. Walaupun tidak bisa 100% untuk pulih, tapi kita rindu untuk pulih. Dalam hubungan kita suami istri, kita butuh pemulihan. Dalam hubungan kita orang tua pakon anak, hari ini kita butuh pemulihan. Hubungan antar majelis juga butuh pemulihan. I tongah-tongah ni parnaboriton pe kita butuh pemulihan. Ekonomi kita butuh pemulihan. Bisnis kita, kita butuh pemulihan hari ini. Aha dope, tiga-tiganta, ya butuh pemulihan. Hubungan parumaen pakon simatua, apalagi butuh pemulihan. Dari semua lini, Bapa Inang, semua orang merindukan yang namanya pemulihan. Tonggonta ibagas sadari on namin mamungkah tahun 2025 di minggu pertama ini, langkah kanan ma banta on, ada janji Tuhan na sihol mambere pemulihan hubanta haganupan. Ini janji Tuhan. Tuhan itu bukan Astuti, asli tukang tipu. Lang. Jolma do na Astuti, asli tukang tipu. Anggo Naibata bukan tipe Astuti. Halani ai janji ni Naibata on, Bapa Inang, naha do hita mengaminkan dalam hidup hari ini, sehingga ase boi hita makin semangat menjalani hidup, makin bisa bertahan age aha pe na masa na mandompakkon hita. Boi totap hita margogoh mandompakkon goluh ke depan. Boi totap margogoh. Halani adong pangarapan na luar biasa banta, sehingga gati do hita mangkatahon, ya, doding Simalungun nini idodingkon parsiantar, sai ma na malungun, roh ma na jagar. Kan itu berisi doa dan pengharapan. Berisi doa agar datang hal-hal yang baik holi hu lobeian ni ari on bani goluhta on. Sugari pe roh na mapaet, tetap kita berkuat. Sugari pe roh hasosakan, kita tetap penuh semangat. Lang mintor mandolei, putus asa, patah semangat, bahkan saling menyalahkan, menyalahkan istri, menyalahkan suami, menyalahkan orang lain, bahkan menyalahkan Tuhan dalam perjalanan hidup. Bapa Inang hita haganupan, apa yang kita alami, tarsonai do homa na ialami bangsa Israel panorang teksta on. Mereka berada dalam pembuangan Babel. Berada dalam pembuangan bukan hal yang mengenakkan, Bapa Inang. Bukan sebuah kenyamanan i pembuangan, i habuangan. Jadi budak do sidea, gabe jabolon do sidea bani panorang ai. Ada kesesakan, ada pergumulan, adong paruntolon. Mereka kehilangan, bahkan kehilangan identitas bani panorang ai. Baik secara spiritual, pilihan panorang ai, sonai homa secara politik. Mereka kehilangan identitas. Bangsa Israel berada dalam keadaan yang putus asa, bahkan depresi, saling menyalahkan yang satu kepada yang lain, bahkan ibagas uhur ni sidea ihatahon, mungkin Tuhan sudah meninggalkan kita. Mungkin Tuhan sudah membenci kita. Ganupan yang terjadi memang halani dosa panlanggaron ni bangsa Israel do. Akibat dosa ketidaksetiaan bangsa Israel. Anggo Angga Chandra, Sekecewa Itu dodingni mangkatahon sonon. Di mana letak hatimu yang dulu, kau tinggalkanku, kau memilih dia. Nai ma dosa ni bangsa Israel, meninggalkan Tuhan dan memilih kekuatan dunia, memilih na legan. Bedanya dengan Angga Chandra, bani doding Sekecewa Itu, ketika pacarnya mau datang lagi, hatiku sudah tertutup untukmu. Beda dengan Tuhan kita. Justru age pe sekecewa itu mungkin ibaen hita Naibata sadokah goluhta, Tuhan tetap membuka pintu pengampunan, bahkan memberikan janji pemulihan hubanta haganupan. Bapa Inang hita haganupan, sekecewa itukah Tuhan ibaen hita bani goluhta sadokah on? Mungkin jawabannya iya. Tapi Tuhan, age pe gati kecewa ibaen hita halani ketidaksetiaanta, ketidaktaatanta, tidak serta-merta membuang kita, Bapa Inang, paturukkon hita lalap ibagas persoalan, ibagas pergumulan. Tapi teksta on sadari on adalah na ikirimkon firman Tuhan melalui Nabi Jeremia laho mangapohi bangsa ai, menghibur itu bangsa, ase kembali semangatnya itu jangan pudar, ase kembali berpengharapan kepada Tuhan dan menggantungkan pengharapan pertolongan hanya kepada Tuhan. On ma homa na ondos hubanta bani panorang on. Hubanta haganupan kuria GKPS Depok. Janji pemulihan ini. Ase mulak hanjou holi, kita menjadi orang-orang yang dipulihkan. Atap na sonaha pe hita na dob ni in, kita menjadi orang-orang yang sudah dipulihkan, orang-orang yang sudah menerima recovery dari Tuhan. Orang-orang yang tidak sama lagi seperti na sendokah dokkon simulak hita gareja on, karena saya orang yang sudah dipulihkan. Tonggonta pe ibagas sadari on ibagas uhurmu, atap aha pe mungkin na ihadapi ham bani panorang on, tonggonta ibagas uhurmu marsada-sada, Tuhan, pulihkan kami. Pulihkan keluargaku, pulihkan anakku, pulihkan suamiku, pulihkan istriku, pulihkan sakit penyakitku, pulihkan orang tuaku, pulihkan kami semua, bahkan ekonomi, keuanganku, pekerjaanku, pelayananku, semua hal Tuhan mau pulihkan hari ini. Dan kita harus aminkan itu. Sehingga Tuhan mau bekerja i tongah-tongah ni goluhta. Sehingga teksta on, Bapa Inang, aha do na ibaen Naibata sebagai hataridahan ni janji pemulihan itu terjadi i tongah-tongah ni goluhta. Janah sonaha sibaenonta ase boi terjadi ai homa. Ase ulang gabe astuti homa, asli tukang tipu, enggak. Na parlobei na usih iajarhon hubanta do humbani teksta on, Bapa Inang, ase boi roh dear ni pargoluhonta hu lobeian ni ari on, roh jagar ni hita haganupan, halani ididah hita sonaha Naibata marhorja i tongah-tongah ni goluhta, kita dipulihkan segala lini kehidupanta. Na parlobei hape, na isobut do humbani teksta on, na ibaen Naibata, Tuhan mau menjadi gembala atas hidup kita. Bani bahasa Indonesia ihatahon, "Aku akan menggembalakan umat-Ku." Hupatumpu do sidea na merap in. Bapa Inang hita haganupan, ternyata pemulihan terjadi ketika ibaen hita Naibata gabe parmahan banta. Pertanyaan renungan hubanta, sudahkah Naibata na gabe gembala, na gabe parmahan banta, mamarmahani kuriata, marmahani rumah tanggata, marmahani ham secara pribadi, marmahani bisnismu, ekonomimu, pekerjaanmu, pelayananmu, ise do marmahani ham sonari? Ise do marmahani hita sonari? Memang benarkah Tuhan na marmahani hita? Atau tidak sama sekali? Anggo Naibata marmahani, pemulihan akan terjadi. Sehingga sonaha pe goluhta sonari, Bapa Inang, biarkan Tuhan menjadi gembala yang baik, siirikkononta i tongah-tongah ni goluh on. Itu yang pertama yang Tuhan mau lakukan i tongah-tongah ni goluh ni halak na porsaya. Ahu gabe parmahan bani sidea, huparmahani ma bangsaku. Nasiam orang tua nami na ongga jadi parmahan, saya kira tahulah arti parmahan, tahu. Sonaha ia manjaga, manramotkon, pasirsirhon na porlu bani pinarmahanni. Itu yang mau dilakukan Tuhan buat kita. Semua aspek dalam kehidupanta on. Ai na parlobei. Tapi Bapa Inang, jangan bertepuk sebelah tangan. Ketika Tuhan mengatakan, "Ahu ma gabe parmahan bani sidea," ra do sipata gabe bertepuk sebelah tangan. Kita tidak pernah menjadi domba yang baik. Jadi ase boi klop ai, Bapa Inang, ketika Dia menjadi gembala yang baik atas hidup kita, jadilah juga menjadi biri-biri yang baik. Ulang gabe biri-biri na jangal. Biri-biri yang nakal. Biri-biri yang nakal, anggo idah nasiam Jesus kan, adong do na ia, na ai sada, na iabing tong sada ai, itu pesannya itu na jangal do ganon. Jadi isepang ma pake tongkat ai kan, jadi iabing. Nah, jadilah domba yang baik juga. Ase gayung bersambut. Ini juga menjadi pertanyaan hubanta, sudahkah aku menjadi biri-biri yang baik? Domba yang baik yang hanya mau menuruti apa kata gembalaku. Yang sesuai dengan apa yang diaturkan oleh gembalaku, yaitu Yesus Kristus. Atap sonaha do sonari? Ai ma na parlobei, ketika Tuhan mau memulihkan kita, Bapa Inang, jadikan Dia jadi gembala i tongah-tongah ni goluhta. Dan jadilah juga domba yang baik. Na paduahon, Bapa Inang, sihol hita iajarhon bani panorang on, aha na ibaen Naibata ase terjadi pemulihan banta, Tuhan akan membebaskan dan menebus kita. Membebaskan itu dalam konteks peperangan bani panorang ai, pakon menebus itu dalam konteks utang piutang. Dalam konteks perbudakan na terjadi bani bangsa Israel. Anggo masuk hita bani konteks on, Bapa Inang, bukankah kita sekarang sedang banyak diperbudak banyak hal, sehingga kita tidak bebas? Bahkan masih ada keluarga yang berperang untuk melawan penyakit masyarakat. Masih ada keluarga-keluarga hari ini yang mungkin berperang melawan judi online, melawan kemabukan, minum-minum dan segala macam. Berperang, berperang, dan berperang. Hari ini Tuhan mau pulihkan kita. Halani Dia hadir untuk mengangkat kita dari perbudakan itu. Banyak keluarga yang diperbudak hari ini. Diperbudak oleh utang online, ganupan online bani panorang on. Semuanya mengikat kita, membuat kita tidak bebas, mambaen kita songon na hosa-hosa lalap bani goluh on. Tapi hari ini, janji pemulihan na paduahon, Tuhan mau melakukan sesuatu yang luar biasa. Aku akan membebaskanmu. Tahun Yobel, tahun pembebasan. Tuhan mau bebaskan kita, Bapa Inang. Tuhan mau pulihkan kita juga. ase tahun on, tahun 2025, mari Bapa Inang jadikan menjadi tahun pemulihan banta haganupan. Di gereja kita, masyarakat kita, keluarga kita, dalam hati kita marsada-sada, jadikan ini Tuhan, biarlah tahun ini tahun pemulihan bagi kami. Karena Dia hadir untuk membebaskan pakon laho menobus hita haganupan. Menobus kita. Itu yang kedua yang Tuhan mau lakukan di tongah-tongah ni goluhta on. Na patoluhon, na sihol ibaen Naibata hubanta ai ma sonaha Naibata dengan kebajikan Tuhan mambaen bohinta gabe minar. Aku akan membuat mukamu berseri-seri, nini bani bahasa Indonesia. Aku akan membuat bersukacita dan bersorak-sorai karena kebajikan Tuhan, karena kebaikan Tuhan, karena berkat Tuhan. Gabe minar bohinta haganupan. Masih terjadi adong bohi na minar, halani adong pemulihan. Ai beda do halak na boritan, mungkin Bang Sortaman tahu lah ini. Beda do bohi ni na boritan pakon na sehat. Pakon na laho sehat pe marbeda do bohi ni on. Nah, tapi itu secara fisik, secara hauhuron pe marbeda do uhur na marosak pakon uhur na minar. Taridah do humbani bohi, karena wajah ini adalah cerminan hati, Bapa Inang. Wajah ini cerminan hati. Hape anggo ra hita hape mangidah kebajikan dan kebaikan Tuhan, pemulihan itu terjadi, halani ibaen ma hape bohinta minar haganupan. Anggo ahu mangidah minggu pertama on, tanggal 5 on, minar dope huidah haganupan on. Sedo halani listip, atap halani bodak, atap halani dia, tapi memang minar. Bukan karena tanggal 5-nya ya, baru cair gaji. Ulang halani ai, sipata ge goluhta on kan minar ni bohi tergantung tanggal. Nah, tanggal 25 honsi ma, markaripu ma. Tapi anggo tanggal 1 sampai tanggal 10, anggo domma tanggal 30, doding tanoka doding ai ma, au sol dohor bamu. Ai ma torus. Iya. Jadi ongga do adong pengalaman ni sintuanta ge, hudingat nongkan doding on ge, pas idodingkon ai ge, tor taringat ahu hujai halani pemulihan. Bicara pemulihan, au nongkan sol dohor bamu. Adong do sintuanta asal martinggil ia pakon inang i rumahni, on do idodingkon. Nah, sipata ge sadari sidea marsisahapan, ia borngin ni tor on do idodingkon. Au sol dohor bamu. Ya, terjadi pemulihan karena doding tumang. Itu intermezzo saja. Tapi Bapa Inang hita haganupan, mari lihat kebajikan Tuhan bani goluhmu. Mari lihat berbagai macam kebaikan Tuhan bani goluhmu. Das ham bani panorongan somal itu karena kebajikan Tuhan. Halani pasu-pasu ni Naibata. Teksta mangkatahon, domma ipasirsir Naibata na porlu banta marhite gandum. Gandum itu simbol dari apa? Haporluan ni pardagingonta. Ketersediaan pangan, sandang, papan, itu gandum. Ipasirsir Naibata do banta ganupan ai. Anggo bani bahasa Toba aha, ipasirsir Debata do eme. Bahkan lebih spesifik, eme nini. Omei, sipanganonta. Artini hal-hal na memang hal kebutuhan dasar kita, Tuhan sudah siapkan kok. Kan minar ma bohi anggo domma adong sipanganon. Kan minar ma bohi anggo domma adong siinumon. Na sipata lang minar bohi mamingkiri na legan. Ternyata kebutuhan kita kan sudah Tuhan siapkan, keinginan nanti dulu, Bapa Inang. Yang membuat kita stres, yang membuat kita depresi, yang membuat kita kadang lang minar bohi on, bahat tu keinginan tidak tercapai. Lang lalap minar. Mari hamalaskon haganupan, Bapa Inang, bersyukur atas segala hal. Jangan mengeluh. Dah, Tuhan sudah siapkan kok. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu dimakan. Ise marsuruh nyamuk ai laho hu dinding? Kita nggak tahu. Jadi kita nggak pernah batasi cara Tuhan bekerja. Baik kok kita ma ai. I dinding dassa cicak ai da. Nyamuk ai do na roh, hap, lalu dimakan. Kadang kita harus berpikir seperti itu. Ra do sipata loja hita, loja, loja hape Tuhan sudah aturkan semua. Anggo pala ma sampai malumpat cicak on manangkap nyamuk on, kan mate ma. Dia enggak, Tuhan sudah atur semua, Bapa Inang, sudah atur. Jadi lihatlah kebajikan Tuhan. Ase boi tong minar bohitta. Jadi mulak kajongkol ida, ulang adong marpirungu be da. Janji. Janji. Minar ma haganupan bohi. Nah. Atap na sondia pe mungkin na idompakkon hita, lihat kebajikan Tuhan begitu banyak na mambaen boi alasanta untuk minar bohitta, mukanya berseri-seri. Tanpa ada uang seri juga, muka berseri-seri. Nah. Na paopatkon, na ibaen Naibata hubanta bapa inang, ai ma ternyata Tuhan akan memulihkan kita. Mengubahkan kesedihan, tangista gabe tortor banta. Ai ma isobut bani ayat parpudi teksta on. Bahkan mambaen bosur bangsangkin. Bayangkon hita ma, roh Naibata mambosuri hita sonari. Apa enggak langkah kanan ini? Iya kan? Jadi, aduh, na lang marminggu ipadas da, ase dihut na dapotan bosur ia homa. Bayangkon hita melalui firman hari ini, janji pemulihan, roh Naibata bosur hubahen bangsangkin. Saya kira orang tua nami na lansia, ongga do mambaen mambosuri kan? Itu menghantar berkat loh. Berkat yang dihantarkan, mambosuri. Bayangkon hita bosur ma hita haganupan. Ada pemulihan dalam segala hal. Jadi itu yang kita rindukan di tonga-tonga ni goluhta on, Bapa Inang. Ase mari, ketika Tuhan mau mengubahkan pusok ni uhurta gabe tortor banta, on ma homa na mendorong hita untuk melihat bahwa janji Tuhan itu adalah benar-benar nyata, bukan hanya tipu daya. Janji pemulihan. On ma tema utama nasta bani panorang on. Bapa Inang hita haganupan. Mari berdoa masing-masing dalam hati bani panorang on. Katakan, "Tuhan, pulihkan kami. Paubah Ham hanami." Anggo pe lape, Bapa Inang, 70 tahun itu gambaran banta bahwa memang sonaha pe borat ni sitaronon on ada batasnya. Bangsa Israel 70 tahun i habuangan Babel. 70 itu bani bahasa Bibelta ayin. Ayin itu mata. Ayin itu mata. Dobkonsi 70 tahun pe sidea mangidah marhitei mata ni sidea haluahon na humbani Naibata. Ai do topik mingguanta bani panorang on, Naibata na paluahkon. Ayin. Hita pe haganupan sihol do masuk hubani na 70 ai, ayin, melihat. Melihat janji Tuhan, pemulihan Tuhan, haluahon na humbani Tuhan, nyata i tonga-tonga ni pargoluhonta, asal ma tongtong hita Bapa Inang mambaen Naibata gabe parmahan, gembala, dan haganupan kita menjadi orang-orang biri-biri domba yang baik. Ase Bapa Inang banta haganupan age na maposo, selamat menerima pemulihan dari Tuhanlah. On ma siluahta, on ma na paingatkon hita mandalani goluh 2025. Ipaingat hita marhitei satu kata, saya orang-orang yang sudah dipulihkan. Sehingga mulak pe ahu tongkin nari, minar ma bohi haganupan. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan bani hata-Mu, na paingatkon hanami, bahkan paingatkon hanami bani panorang on. Bani minggu na parlobei tahun 2025. Paima ilangkahkon hanami langkah nami Tuhan, mandalani goluh nami sadokah tahun 2025 on. Domma ipatotap Ham hauhuron nami. Bahasa Tuhan lang ongga manadingkon hanami. Totap do setia Ham Tuhan, laho mangkasomani hanami, mamasu-masu hanami, mangiring-iring langkah nami, bahkan mambere janji pemulihan bannami. Ase Bapa i tonga-tonga ni goluh nami on, buei do hal na idompakkon hanami. Kami butuh pemulihan dari Tuhan. Halani ai Bapa, satonggo hanami bani panorang on, ase roh ma Ham Tuhan. Tuhan pulihkan kami, pulihkan keluarga kami, anak-anak kami, bisnis kami, pekerjaan kami, pelayanan kami, rumah tangga nami marsada-sada, kiranya Tuhan pulihkan. Ase boi tongon Tuhan mandalani goluh on hanami, totap hanami ibagas gok malas ni uhur, minar bohi nami tongtong, halani marianan do Ham i tongah-tongah ni hauhuron nami marsada-sada. Bapa, urupi Ham, pargogohi Ham kuria-Mu haganupan Tuhan, ase margogoh hanami, totap tahan hanami, lang putus semangat hanami Tuhan, na laho mandalani ari-ari ni goluh on, halani ihatengerhon uhur nami, seng anjai tadingkonon-Mu hanami. Tarima kasih ma somba nami Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Sihol ma hita patumpuhon galanganta, paima ondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Korintus 9 ayat 7. Ganup na jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur atap halani paksa, ai ihaholongi Naibata do halak na malas uhur mambere. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Dear Bapa Inang, irik mardalan galangan, mandoding hita humbani lagu rohani Simalungun na marjudul Seng Tarbilangi Ganup Dear Layakmu in. Lang Lambin au mambaritahon goran-Mu. Ulahon hita mulai ayat 2 seng tarpajojor. Seng tarpajojor au pasu-pasu-Mu in, ibere Ham au mandaihon in ganup. Gok halongangan do na binahen-Mu in, lang taririkkon dalan-Mu, Tuhan. Hubotoh do, Tuhan, ganup na bangku on, ibere Ham halani holong-Mu. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, bahen pasu-pasu-Mu na manggohi au. Ajari au, ajari au, laho pamalaskon uhur-Mu, pakei Ham au mambaritahon goran-Mu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binere-Mu in, na ipatumpu hanami on gabe galangannami hu Bamu. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobei-Mu bahen hasangapon-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni atei-Mu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaon-Mu, bahen hamuliaon-Mu, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah Nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Selamat hari Minggu, selamat tahun baru banta ganupan. Shalom ma banta ganupan. Selamat hari Minggu, selamat tahun baru, salam hita kanan kiri, kanan kirinta, sampaikan selamat tahun baru, selamat hari Minggu. Terima kasih hatahononta hubani nasiam hasoman nami siparuga sadari on, Bapa Pendeta, siparagenda, siboan doding, singer, pemusik, multimedia, ronsi haganupan na terlibat, Tuhan mamasu-masu hita haganupan. Sonai ma, ase hulobei ma nasiam na mangidangi, isalami jemaat, dodingkon hita dodingta, doding Postludium.